Korvpallis ja sotsiaalmeedia turunduses on kümneid erinevaid numbreid, mida saab mõõta. Mõlemas võidad siis, kui mängumeestesse ehk sotsiaalmeedia platvormidesse pandud raha saad kordades tagasi. Ma räägin sulle korvpalli näitel, kes on need sotsiaalmeedia mängumehed, milline kaer Eesti turundusmaastikul üldse platsile ei saa ja millist olulist statistikanumbrit ükski treener ehk sotsiaalmeedia turundaja väga ei jälgi. Lisaks mõtleme selle peale, kas AI on ka mängumees või on ta füsio, klubi manager või keegi teine. Alustame mängumeestest. Seda, kes platsile pääseb ehk milliseid sotsiaalmeedia kanaleid ettevõte kasutab, otsustab treener ehk turundaja. Väiksemates ettevõtetes võib treener olla ka klubi omanik, suuremates on treener tavaliselt palgaline. Ja treener ehk turundus võib tihti olla ka sisse ostetud, näiteks mõne freelanceri või agentuuri kaudu. Mängitakse mitmeid formaate ja 3-3 on ka turunduses väga levinud formaat. Ettevõttel on kodulehel blogi, Facebooki leht ja Instagram. 3 mängijat. Väga tihti rohkem ei olegi vaja. Aga platsi kõrval on ka teisi mängijaid, näiteks LinkedIn, TikTok, Pinterest, emaili turundus ja kindlasti ka üks suur paks kaer ehk YouTube. Mõnele ettevõttele sobivad rohkem ühed mängijad, teisele teised. Treenerid teavad, et oluline ei ole ainult korvide arv ehk konversioon, vaid ka kaitsemäng, söödud, vaheltlõiked, katted ehk sotsiaalmeedias, likeid, jagamised, kommentaarid ja ka see, kui palju mängija ehk platvorm aega võtab ja raha soovib. Mina tahan öelda, et see suur paks kaer on ka tegelikult hea mängija. Publiku arvamuse kohaselt on ta viimased 4 aastat Eesti kõige populaarsem mängija. Aga temast mängumehe tegemine nõuab vähemalt pool aastat trenni ja võimalik, et ka eraldi personaaltreenerit. Aga kui suur mängumees käima saada, siis ta mängib aastaid ja publikut hoiab ta saalis kauem kui ükski teine. Millal sa näiteks vaatasid mõne ettevõtte kuu või paari vanust postitust? YouTube'is saavad tähelepanu videod, mis on tehtud aastaid tagasi. Järgmiseks, millist mänguelementi sotsiaalmeedia treenerid väga ei jälgi? Ma ei ole siiamaani mitte ühestki sotsiaalmeedia turunduse mõõdikutest kirjutatud artiklist leidnud, et oluline oleks aeg. Ehk kui kaua inimesed tema pilte on vaadanud või teksti lugenud. Aga aeg on midagi, mida sinul, minul ja LeBron Jamesil on täpselt sama palju. YouTube'is on aeg kõige olulisem mõõdik. Näiteks kui sa soovid YouTube partnerprogrammist osa saada, siis sul on vaja ainult 1000 tellijat, kuid viimase aasta jooksul vähemalt 4000 tundi video vaatamise aega. Aga aega on sotsiaalmeedias raske mõõta. Näiteks kuidas mõõta aega, mis kulub piltide vaatamiseks või tekstide lugemiseks. Aga ma proovin. Näiteks edasi. Kui kaua sinu Facebooki või Instagrami pilti keskmiselt vaadatakse? Tõenäoliselt vähem aega, kui mina vees käisin. Ja seda oli 2 sekundit. See tähendab, et 1 minuti tähelepanu saamiseks peaks pilti vaatama vähemalt 30 inimest. Tunniajase tähelepanu saamiseks peab pildi vaatamisi olema 1800. Kui aga sinu YouTube'i 3-minutilist videot on vaadanud 20 inimest, siis tähelepanu on samuti tund aega. Korvpalli mõistes Facebook, Instagram ja TikTok võivad tuua su saali kiirelt rahvast täis, kuid see rahvas läheb sealt ka kiirelt ära. YouTube toob saali vähem rahvast, aga nad jäävad siia kauemaks. Kumb on parem? Ei ole võimalik öelda, sest ega siga ja kägu ei ole mõtet võrrelda. Jätkame. Kas tehisintellekt pääseb korvpallis platsile? Kas AI on mängumees? Ei ole. Tehisintellekt on tegelikult abitreener, kes aitab mängijatel saada kiiremini paremaks. Kui sa oled sotsiaalmeedia turundaja, siis küsi abitreenerilt nõu. Aga ära tema nõu on, et copy-paste'i. Näiteks kui mina seda lugu tegin, siis kõigepealt ma kirjutasin suhteliselt segase loo sotsiaalmeedia turunduse mõõdikutest. Siis ma mõtlesin, et las AI selgitab seda kuidagi kujundlikult 10-aastasele lapsele. Ja tehisintellekt pakkuski välja selle sama korvpalli teema, mis mulle väga meeldis. Aga ma tegin seda hoopis teises sõnastuses ja täiesti teistmoodi. Viimase 28 päeva jooksul on minu YouTube'i videod saanud veidi rohkem kui 3000 vaatamist, mida just ei ole ülemäära palju. Kuid tähelepanu ehk vaatamise aega olen kogunud üle 114 tunni. Kui sa YouTube'i kasutad, siis ava YouTube'i stuudio, vali sealt statistika või analüütiks ja teine number ütleb sulle kõikide videote vaatamise kogu aja. Automaatselt on see viimased 28 päeva, kuid sa võid valida kas või aegade algusest peale. Ma tänan, et sa jõudsid siia video lõpuni, sest meil on mõlemal sama palju aega. Kui sul sellest nüüd aega üle jäi, siis järgmisena vaata seda videot. Siit. Mul aega on.